ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯂꯦꯛꯁꯟꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯜ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯖꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯜ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯊꯦꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯠ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯤꯂꯤꯚꯔꯤ ꯕꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯁꯍꯔꯗꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯠꯄ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯖꯔꯕꯁꯨ ꯖꯒꯥ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯥꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯘꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯅ ꯊꯧꯅ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯄꯨꯡ 11 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯄꯨꯡ 11 ꯕꯥꯔꯣ ꯇꯥꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ, ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯇ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯏꯁꯤꯅ? ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ? ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ, ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒ ꯁꯥꯎꯅꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯦꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤꯗ, ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯥꯔꯛꯑꯣ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯥꯏꯛꯇꯨ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯔꯣꯁꯤꯜꯁꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥ ꯁꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯊꯝꯃꯝꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯒꯥꯁꯦ ꯈꯨꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯇꯣꯟꯗꯤ ꯑꯣꯟꯈꯥꯛ ꯇꯣꯟꯕ ꯁꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ, ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨꯕꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯕꯨ ꯐꯨꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯟꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯕꯒꯨꯝꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜ, ꯀꯩꯗꯧꯕ? ꯀꯔꯤꯕꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯀꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯌꯧꯅ ꯊꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯂꯗꯨꯅ, ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯒꯥꯗꯣ ꯈꯪꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯒꯥꯗꯨꯐꯥꯎ ꯁꯨꯝ ꯊꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯗꯅꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯡꯉꯛꯄꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯀꯨꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ, ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪꯂꯣ? ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩ ꯄꯥꯈꯪꯅꯦ꯫ ꯆꯍꯤꯕꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯤꯅꯦꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫
ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯧꯁꯥꯕꯤꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯊꯣꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯆꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯆꯦꯂꯨꯔꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯃꯥꯏꯁꯤ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯟꯇꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯍꯥ ꯀꯇꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯕꯤꯕꯦꯝꯃꯅ ꯈꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯃꯌꯥꯁꯤꯗ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤꯕ ꯒꯥꯏꯗꯨꯔꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯥꯎꯅ ꯈꯪꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯣꯡꯗꯍꯧꯅꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯣꯡꯉ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯁꯤꯗ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯑꯣ ꯁꯦ ꯋꯥꯔꯛ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯕꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯄꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯣꯁꯤꯜꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯣꯁꯤꯜꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗ ꯏꯟꯈꯠꯂꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯅꯅꯕ ꯀꯧꯔꯨꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯗꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯡꯉꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯗꯃꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯝ ꯃꯊꯦꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛꯀ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯜꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯅ ꯊꯦꯡꯉꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛ ꯄꯨꯁꯤꯟꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯗꯣꯛ ꯈꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯀꯥꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯊꯣꯛ ꯄꯥꯁꯤꯟ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯏꯃꯥ ꯀꯥꯟꯗꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯏꯟꯁꯥꯡꯕꯨꯗꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯛꯇꯅ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤ ꯄꯗꯃꯥꯗꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯊꯣꯛ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯎꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯃꯥ ꯄꯗꯃꯥꯅ ꯎꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯁꯦꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯦꯡꯉꯒꯦꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ ꯁꯦꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯁꯦꯡꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯡꯖꯒꯦꯁꯦ ꯍꯅꯨ ꯊꯪꯁꯤꯗꯅꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯆꯒꯨꯝꯁꯨ ꯁꯦꯡꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯍꯥꯡꯒꯦ ꯇꯨꯝꯗꯈꯩ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯁ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯆꯤ ꯀꯣꯠꯄꯗꯣ ꯍꯧꯔꯛꯂꯅꯨꯁꯦ ꯀꯣꯆꯤ ꯀꯣꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯀꯩꯒꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯈꯣꯡ ꯇꯦꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯇꯥꯡꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯅ ꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯟꯖꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯁꯨꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯡꯉ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯛꯇꯣꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯛꯇꯣꯔꯤꯕꯅꯣꯕ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯣꯔꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯄꯣꯠꯇꯦꯗ ꯐꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯪ ꯌꯦꯜꯂꯛꯑꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯌꯦꯜꯂꯔꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯣꯁꯤꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯗꯤꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯄꯗꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯍꯧꯔꯤ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯔꯥ
Ima nang tunggroi sengjellage haidu adura haiduna matam maduda Rosilna as o hayeng senge se yamna ne aduda ne gana chakri chakrang thangda nganganu adum na hairam laga magi kada changkhre padamana khumhori chakri chakrang gi wana tene nangbo nang na hai ki badu gi hai bagi wani padama do mahku sugum sagai sengbal loraga mahak sumagi kada changduna nungaina tungkhri matam se hingi pung 12 khara helakle ama tasalaklabani matam aduda Rosil do mahak tumthagi haiduna tarurabani adubu mahana tumthagi haiduna he tawrubaga mahakki mamitta ngasai mahana ukiba nupi ado amu ningsinglai ngasai gi thoina munnabu yengludabani adubu haujikti mahakki mamitta mathang mathang mayek singna mayek lana urakpagum tawri adumna tawrakpaduda Rosil do tumba yadraduna wakhalgi mundrang sagatuna ngahaktang leithokle masitaki ikhang khangawdana numidangi pung amagi alarm khongpa aduda Rosil do khakprek khangni kriyoni sutum jingida ji nongala mare asumna khalaga tumhoroge khanduna mahak adumak tungkhre masigi matung matam atu haukrabada mathangi nongalakle Rosil do mahak thabak chananaba loisilakle matam aduda mama padamana hai thabak to khara ngalna halaknaba taw haiduna Rosil da hairi madugi matung Rosil su hoi ima haiduna adumak chatkhre matawa sumna Rosilna mahaki thaw ophamni jongunaba asum gari ado thorko matamda ngarang mahana nupi ama thinbiramba mafam madugi thongala do mahana yengsilui ayuki matam adudara yum ado yamna mansille pukri ama leiriba dusu yamna mosilli aduga lambi adusu khara mosilli tapiga do yamna hogjalle matam maduda Rosilna karinuni ngarang numidang ubadati yamna taru tanana lehubugum tawdani sibo asumna khalaga Rosil do gari adu adum thawduna mahaki thaw phamadu yonguna badum lakle masigi matung Rosil do mahaki thaw pham jawrabada liramliba mamana ba mayam aduga wari watai sanaduna mahana ngarang thinrakibu wari punamak tammi madu tarubada mamana basingna adudi nangi dudi budnupi go ramgani ko adum na hairakpada Rosilna karai dagi wanoda bunnabu gari khamaga gari mananga tuwangkadro madugi sumathakta wari sana laiba adum na hairakpada mamana basing aduna khangdre karigumba horen su thengrabadine karai dagi no mingna kari kawi haidan hango asumna hainaraba matung hawjiti magi thabak loina makjatna khre asumna tawduna matam madu haukrabada Rosil do numidang aduda ngarangi matawgumna thengna dumak lakli asum lakpana haujiti Rosil do mahana ngarang thingrakhiba leirakadu yausilakli thabal sunning thina dumak ngali ngasidi Rosil do asum lakpana ngarang thingrakhiba jaga dumakada nupi ado amuka suleplaga leiramli madu urubada Rosilna ai masinu pisi ngasi sumu leiramini magi sibu manak nakpa swaya thabak ka tawrib jala adu waragasu magi sidi kali thabak waraba janu asuk yamna thengna hallibasina asunda Rosil do wakal khanna lakpana nupi adugi manak jawsalakudabada gari adu khami aduga tapna hanglui isal bu ngarang aiga pham masida thengnawdu natro adumna hairubada nupi ado tamale tholaga hoi mani adu dada asai pangda amutaga thinbiyuba ngasisu adumna hairakpata Rosilna hoi haiduna garida adumak tunghalli madugi matung Rosil do gari amuk thawba horakli matam marda Rosilna ngarangi yum madugi thonggalda thamgadab natro haiduna hanglakpada nupi aduna hoi bani haiduna khumi Rosilna asuk thengna nangna hallibasibu karigino
Kari thabak tawribano nangbo haidun hanglai. Matam aduda nupi aduna karisu khumdi. Maduga Roselna nangi mingna kari kawbano haidun hangi. Matam aduda nupi aduna aigi ming Chanchan kawi hairakpada Roselna o mingse hana ai tagi bagum kaigum tawkhre. Adum hairakpada nupi aduna Roselda munna yengri. Adubu nupi aduna Roselda yenglibado Roseldi khangbarati. Mahaki gari thobum thokpado adum thauduna chatlibani. Masidagidi Roselna o adudi ibema ichanjidi nang di chahi kyamuk suraba aina halibra nangna halibra gyalamba tadrena ibo adum hairakpa aduda nupi aduna haibadi Chanchanna yum yaure khamo hairakpada Roseldo kainoda ngasi yan thungu thunu yorongkreda adumna hairaga gari adu khami matam maruda Chanchanna imungda changlu kise imungda changaga karino matang di chakisi adum hairakpada Roselna yabudi yai hayeng nongalaga wena changjarak lagi ngasi gidi hallagi numidang ga waire mamsum mamle thengnaga thengjilakpaga hayeng ayung antane ai heta changak lagi adum hairakpada nupi aduna hayeng ayung natrabasu ngasi changu silao haiba changu ko asum haram laga nupi adudi moli moli adum chatkri matam maruda Roselna asuk fajaba nupi asina kaya da singlem liba karigino ni mana aina hangbu wahangda khungum khumdugum tawribasibo asum na wakal khallaga Roseldo mahaki gari adu yum adugi sumang tamna wapal maraki lambi aduda asum thaujalai asum thaujalakbana yum adugi manak jawrabada mahaki gari adu khamli masigi matung Roseldo Subang urudagi asum changsilakla mangol joksilakli matam maruda Chanchanna changlo o haiduna imungda pusalli matam maruda Roselna magi sibu imungda pusallaga aisi hatkadori bajala aina pham masta laiki changki haibusi kana amatna su khangbanati gari budi khamli asumna mahakna wakal khanduna leiringai mahaki hek mamangmaktada Chanchando amuk throklaga kayoragi da chango adum hairakpada Roseldo hoi haiduna imungol sangle imungdo thoina hena chawdi khara dum pi adugi mathakta piktak tawba mai macha ma muri thalamlibani electric amata pusimbarati phamungdana solaba nupi ama phamsinaraga phamlaga leirami matam aduda Roselna Kari haina kaugadabano ima haina kaugadabra ini haina kaugadabra khangdreni adumna hairakpada Chanchanna ima haina hekta kauro adumna hairakpada Roselna ima gisibu kamai ngamdabano nati yumsida nabani khatro lairisibo adumna hanglakpaduda Chanchanna hoi mani akoini khatani mase aigi imani haiduna wari tami Matawasumna wari watai ngehak sanaraba matung Roseldo yum adudagi tholakle yumda chatpa thengle haiduna masigi matung Roseldo thongal phawba Chanchanna thingdorakle madugi matung Roseldo thongal dagi adwa gari thauduna lakle mayum jawrabada mahaki wari pumba mahaki mama padamada tammi madupuna maktarubada padamana hai Nangi lubu karamai tawu wari nun hei lambi da thingnarakpa nupi amagi mayumda nangna changsiluribadu adumna hangirkpa aduda Roselna khangdida ima nupi do masakati khupa zaman he ima mama su naraga lehawi yumdusu yamna malhore adumna hairakpada padamana adu oraga nang ko lawsallodana wafam maduda Roselna imagi haunabi nupi gi wari yes haruraba adwai ta hairakadamni asumna hairaga chatkri Masigi matung Roseldo tumbaga amata yadi phamungda longna heplaga Chanchanna lehoriba yumlai kairei mama anabi aduga kamdongan punsi leligaba khallubata masa ado tumpham khangdre hayeng nong hengan baga mukhoi gi yumda chattuna
ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯣꯁꯤꯜꯁꯨ ꯊꯕꯛꯀ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯨ ꯄꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯗꯃꯥꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ "ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯃꯥ, ꯄꯨꯡ 5:30 ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯗꯃꯥꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯍꯧꯔꯤ, "ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡ 7ꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯡ 5:30 6ꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ?" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯏꯉꯛꯏ꯫ "ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯪꯕꯗꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯅꯥꯄꯤꯒꯥꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯧꯍꯧꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯦ, ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯄꯤꯅ ꯄꯨꯡꯁꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯟꯊ ꯇꯦꯛꯊꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯎꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯦꯠꯁꯜꯂꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯗ꯭ꯔꯨꯝꯂ ꯇꯣꯔꯕꯣꯠꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯔꯤꯒꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯁꯜꯂꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯐꯨꯕꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯃꯥꯏꯒꯗꯣ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩ ꯃꯆꯥ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯆꯣꯝꯊꯗꯅ ꯄꯥꯜꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯣ ꯇꯨꯂꯁꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥꯁꯦ ꯍꯧꯔꯗꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯒꯥꯁꯤ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯜꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯡꯁꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯤꯟꯊꯔꯕ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ ꯇꯨꯂꯁꯤꯕꯣꯡ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯟꯅꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ "ꯆꯟꯆꯟ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯏ꯫ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯧꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯪꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯔꯣ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯆꯟꯆꯟꯗꯣ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯒꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕ, ꯃꯤꯋꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯅꯥꯝꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ "ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯄꯅ ꯐꯔꯦ" ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ "ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯟꯆꯟꯗꯨꯕꯣ?" "ꯑꯁ ꯏꯇꯥꯎ, ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯐꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯔꯤꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ, ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯅꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯎꯍꯧꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯅꯦꯕ." "ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯍꯧꯋꯤ." "ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯒꯦ ꯑꯩ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯪꯂꯒꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯦ." "ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯇꯥꯏꯅꯦ." "ꯈꯪꯉꯤ, ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯦꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯉꯤ, ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯆꯟꯆꯟꯒ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯟꯆꯟꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯔꯣꯁꯤꯜ, ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯥꯝꯀꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯅ?" "ꯏꯇꯥꯎ, ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ?" "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ." "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯁꯤꯗꯅ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯨꯝꯍꯧꯕ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯣꯠ ꯃꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯤ꯫
mahana ayuk to ukibadu ka chap manari matam mar zoi chana nang na chanchal lai hairi bu thongal si as songdi songe nangi chanchan si di chanchan akhan bidu waram dana ne as nang no maro lama ai yam ngai jani ko kalilo munga khalai duna ngarang ka dine swai si sit na lo bani kon thong chai ka pala dana adagi urak waraka se yam na lo bani yenguni pukri ga singarang di thabal manga dane punglang lang hori bani nangi dubu ganja gi ni sara natragada number 4 gi ni sara madi oire tangni tangongani da as itaw nang ko phagi na timi oi se lo se asum na haina raduna yum ama leiriba adugi manak tamna parap lakli asum lakpana yum adugi sumang juksalak labada joichana nang ngarang changlui hairibi yum sibungo song re mama masadang leba male haribadu lehelasine mama adu son banina masa nupi du ngamna ba ama matheng da buchat kera nongal ka kan da buchat kera afaba karbar tawgera phataba karbar bo tawgera sumang thilong si mulal labasu imung si bawdi mai thanba yai haiba pumam mami manungse nangi si ai sum kisale da rosil na bukhumi choi chan na mo lo ma cha eng chabi ngang mane ayam ta kauge a kau hore ne khi harga pai thora diba nang lai jawro ai chen ga dong ne asum na choi chan do chen khinabugi mawong ga lawduna leiri bani rosil na tawrisi yengu hairam laga yum sibu kana leibagi kanam ta dini o yum sib mi leibro chanchan leibro asum na rosil na hanjin kaurubasu kana su kumlakti adubu thong adudi maya khara karap tawri matam mar da rosil na ai thong jang tore choi chan na ha kara kai dore ba thong hang tore ba o adudi manung chango hai jala hai nangji chanchan sibu ai hojikan gi amadu ura jalo kaino mai bo ama haradi ha ahing amada lakama gaido as nang numro lamai ba adugu munu pinati e ani nak theng da ngai adugu munu pinati gaina roseldi phan ka khri mangol aduda joichan su ngana kakalak dibani matam maruta rosilna thongo do tapna hangtui pumam mi imung do rosilna khalibana chanchan ki mama to leiramroi haibati mahal taiwang pana sidagi thadotuna chatam lagani yamna solo hurabani marudagi mama gi thorom do yawbo loram laga mari mata gi mayum daga tatkhaba jala aduga hauji thong hangturo diba sina mama gi mathwaina tamnari ba jala kaidana pakhan da khan ba horok labani matam mar joy chana mahake mobile ado lokthok laga flash kapa ka kulei le dun jing rosil nangbo yumsi mi le ni ramba mande da nangbo matam kuina changadraba imung mali nangna thingnei harbu nupi do thawai mirel but pet ka oram danai ba ai ri on thok na ki jagre sei tawoi ba rosil do ngarang wa hanu thingdaramba chanchan gi mama ne hariba nupi adunna phamlamba phamung aduta mahana pariba mobile gi flash ado caption duna itaw hei kai no ne atu sigi phamung se sen mar ngara phamu budo is nang sina maro lama sigi phamung siri ekpa upun brang hoba yengune miranga sa mayam kasale sidabu krana mi hip ka doribno ngoktrang phaitang ngoi to nang maro lama nati yama tang mare nang jai sa je ai khange ba as nang maro lamai ba suna kan lokse kai no tu sigi ka se sidagi ni mana mapi honga tholakpodo nang ni migi mapi honga ka yenguri ba as aina haija phi hemu do yeng hai bati mana mapi honga tholakpodo sidani hai ba sigi ne mai mama do wari sari ngai da ma sidagi si tholakpa o adu oiba taraga di mapi hongi hai du na di manung sida magi phiron mayam ma leibam thui puang hangi jiri adu gi sum mathak te yengune yengu mirangakta nati nangi sibu ai kisaleda hai chasilo omi karai do nang yingi duna adum na hairak pada rosildi chanjangi photo ama phaglang ka chil orapna mirang ithang thang na theli baduda cha dau khai yinglaga leiramli joy chana flash caption laga ai siri leisabi gi photo ni ne mari to masigi photo sini ngarang ai ga thingna khibido ha nanga
Sidi nang haisu haibani masak si phajai ne mamit pana khate taru pangi ne sahi kun ga mathoi ni thoi muki miri male ado photo de leram le masa de leram dre kaidau se ba photo si nang jim de pugar ge bro nama da ima inu pi chele edana photo de pisalo as choi cha nang number lo ma kan da le he karang ge wala ti ne ngarang theng da banu pi du sigi yum si unagi yum si number lo ma ati ne japan lan jaw ro yum hem mala dana as nang number lo ma yung si photo asigi nakanda si tu uraba sa kayo sina pi angang mani ni kado dri basina hai sibu moi gi nupi gi aspiroksi kayo khangi ne mo sigi pi si luman ni mane rumal ni ado ka doraba ha ai nang ne hogi gira ai chalage bo kai do rogi minung bu choi cha nang bo hai yeu rumal si tai bas I na tro nang bo ado I wor kai do rogi I wor di bun le dana ha nang le roi chale joy chan do gam thuki mata mar joy chana hai rosel do kai yong toro gi ha do chen thora I joy chana ngasai akhon jang bu thok du krai dano hai du hanglak pada joy chan su ko le du jing I phana kuina koi thi thira basu ngasai ma khona changla khiba thong do kadom dano haiba gyan ta je yum do yamna chawrba yum nati maitai gi yum sa da phaiba gi wani haiba de sangoi yum sa ni ina su kupliba manmana so loire tha phawri bani mardai du da thong hoji ka chang pado thong palam dre phalang ta ngai ka leram le thongnaw som ta palam di aduga ngasai ma khona ka adu ta changlak pada leho ba pham ngu su leram dre ngarang chanchan gi ka ni haidumna chanchan ma phi hongla ka tholak khiba ka adu su leram dre mokhoina leiri ba se atopa yup amada leibu dong tau khrei matam maruda joy chana aina aira yum si but kinena hai asumna kan da keno ma lengning jalin he adu na hairak pada rosilna kadai no haiduna ma su yeng I matam maruda mokhoina leiri ba ka adu dagi atopa ka amagi kasil amada kana gumba ma thabak tawbugi mawongda mami ama ita tari matam maruda joy chana as maitorse mogi phalang se amutang kaw da prong karani phalang ki thugara ga chakrasi rosilna ngai kho he mi gi mayum be ki thugai se hari bu kaino si mi mayum de karan hai si burki mayum hosa ka chang bo thong no krai ja khamo khang di me ibo joy chan do phalang adu da koima ma du ni yeng matam mar da rosilna hai sona ka le lo adom na harak pada joy chana kadom da no o som dara hai du na prap chakhina ba torok pada rosilna joy chan gi sayeng da ta pai du na karom tro mu chali baduna hai du na sayeng adu khangching sing I matam mar joy chana som nang na kau ki dai ne hai du le torok pada di kana su le ramdri joy chan khangprek khang nga sai da gi phagi oi jogai oi sum toram ban hatu bu hauji ki chidi khangprek khangkrei joy chan na hauji ta nang na sakchap bana mi oi mana som na thong le la o hai du na ai bu korok ki bani aro dai chu chakke toru bani du nang namuk tung du le ramni aseng bache karam noi khangdre haichalak pada rosilna aina seng bri ni gadha nang bo sumlauk se haiduna thong leiri badu da parap pudun lak lei matam madu da joy chana kari noi ngu tawri basibo ai asigi rosilna ha basiga chapmin ro badagi ai gi punsi se mang ba tare haiduna pha koilau law horak lei asomna tawduna rosil joy chan yum madu gi mangolom da di thorak lei mokhona yengsilu bada yum mado hauji makhona thulakpa adu da masa matom ta thong ado thingdilak bada ngu tawri nungsi chitpa gi kare no khangdi tawu da bu nungsi sitte matam adu da kanano ama yena kharom ta ki gorong rang launa chatkhiba ki khonjel ama tai khonjel adu ta bada joy channa kanano asida ma chatkhiba sibo lumlaga khoi da ngasai da ki lumna riba jala marada susilna ngai khoda madu mandi hui haudong gumba kulam badagi chatkhiba oraba jani kana gumra ikuna toriba do yengle haiduna khallo ngarang aikuna ukhiba yum maduga ngasi aikuna uriba yum masiga asuki mati khenakhre marada joy channa hai aikoi haiginu ne tangna tobuna ujabani ne ai ding ngarang nanga chachu chamina dana atumna haina ringai mokunya loriba mafam marudagi katang thaptakna arapa amadagi kana gumba amana chanchanbu korokkhibagi makhola matai madam maruda susilna ada nupi amana kauri basi chanchan haiba natro
ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯧꯒꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯨꯜꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯚꯥꯞꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯀꯧꯔꯤꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯨꯝꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝꯃ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯥ ꯃꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯟꯆꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯟꯆꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯔꯤꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯇꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯁꯟꯕꯗꯧꯅ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯉꯥꯁꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯟꯆꯟ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯅꯥꯕꯟ ꯄ꯭ꯔꯥꯞꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯣ ꯄꯪꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯕꯥꯟꯗꯣ ꯆꯠ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯑꯃ ꯇꯧꯈꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯁꯨ ꯔꯣꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯦꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯊꯔꯣꯏ ꯀꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯨꯁꯤꯜꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯃꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏꯗꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯀꯧꯔꯒ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯀꯧꯔꯒꯗꯤ ꯍꯪꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯣꯛ ꯌꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯣ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯟꯆꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯆꯟꯆꯟꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯔꯣꯗꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯗꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯆꯟꯆꯟꯗꯣ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯋꯥꯏꯅꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯤꯡꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯣꯔꯣꯟ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯠ ꯊꯥꯜꯂꯛꯂꯦ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯐꯔꯔꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯠ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯤ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯃ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯣꯁꯤꯜꯁꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯨꯅ ꯉꯪꯈꯠꯇꯨꯅ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯗꯣ ꯍꯩꯔꯪ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯟꯆꯟꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯦꯍꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯕꯨꯠꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯪꯉꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯕꯨꯠ ꯃꯀꯣꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯉꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯣꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯉꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯇꯪ ꯉꯥꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ
ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯏꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯄꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯔꯣꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯄꯗꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯕꯋꯣ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯣ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯊꯧ ꯊꯧꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯆꯤꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃꯒ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯐꯤ ꯑꯃꯒꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯈꯨꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝꯒ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯛꯇꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯆꯪꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯣ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯆꯪꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯑꯧ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯣꯠꯁꯟꯕꯗ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯕꯨꯙꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯎꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯡꯍꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯏꯄꯣꯝ ꯀꯥꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯎꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯄꯜ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯣꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯤꯡꯉꯤꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯗꯨꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯒꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯅꯥꯟꯊꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯎꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯗ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯤꯗ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯌꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯗꯕꯜꯅꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯝꯃꯤꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯍꯩꯇꯕ ꯃꯤꯔꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀ꯭ꯔꯣꯡ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯆꯪꯂꯛꯑꯣ ꯍꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯨꯔꯨꯡ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯁꯨ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯐꯥꯕꯗꯧꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯇꯟ ꯇꯟꯊꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯂꯨꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯒꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ
mayamdi somda imung manungda korong grang karino ma tawri kaidori buno haibadi khangde somda na Joychan gi matung da nupi amana Joychan haina kaurok paduta Joychan na hau kanano ne haidu lekthok duri matamaru da mahana ngasai ukiba kendal paiba mamai non thaba nupi ado lepdaga leiramle madu urubadugidi Joychan kanna lauraga mahaksu imunglomda chenselai adona mahana imunglomda chenselakpadadi Rosil do mayam jangduna namduna pharaga leiramle taromli bado mawong amani phorika da loina mo lokthokle khongaw ga do karai jangro runa khangdi amot pa mayam taire araduga seju khara segaire phaigan amati khurai na chimbada khara su segaire phuritu su segairaga taraga leiri makhoi mayam langna phana tawbada segaire bra khangdre matam madu Joychan na kayon toramisina phajadi he adum na hairakpada amai ba aduna ibungo namana ba sei yamatunu yumda pudaba yararoi magi mamitta Chanchan ko nupi ma uraga adum leire hariba nupi asina mahakse puraga chatkigedori aduna yamathuna amukta pukhina ba tawsi nangi namana ba sei thunga da lehori ba singa do chang na ba amukta kauru chalu adum na hairakpada Joychan na hoi ei kauruge asum na mapan tholak padadi sumang ni mi mayam ma lepdaga leiramle matam maduda Joychan na mayam su changbiro silehita Rosil do pharga leire adum na hairakpada Rosil bunam sinduna phariba makhoi sing aduna amadi amaiba yauna Joychan yengai matam madu Joychan na mayam sangi atudu sileresu adum na hairakpada amaiba aduna as masi su mamagi mathwai changini tawrisi asum na hairakpadagi makhoi mayam phariba jing adudagi amal hawalaga mapan thokri adoga thongka da lehori basing do changak nabagi damakta kaukri asum na tawduna Joychan dana Chanchan gi mamagi thawai changle aduga Rosil dana Chanchan gi thawai changle haibadi Joychan gi masadana Chanchan gi mama ado uduna da dum leiri aduga Rosil gi masadana Chanchan changlabanina Chanchan gi mami uduna da leiri asigi matung Rosil amadi Joychan do puduna lakle Joychan gi mamitana phingong setpa mayam ama mi puloi bagi lakpagi mawongda adum urabani maramaduna ma matumda wari pangsada saribani aduga wasu pangang da nganglibani Chanchan gi mama do wayamna ngangali adunani Joychan na pangang da nganglibasi masigi matung mayam changduna Rosil amadi Joychan bu yumda puduna lakle Joychan Rosil gi mayum jawrabada Rosil amadi Joychan tuminna phamhalli matamar Rosil na natini aibu angawda wonna koina koi pha phariba sibu karigino haibani da matamar Joychan na ibungo nang lairi aisu yawnu phariba sini adumna hairakpada amaiba aduna ai nakhoi ani se thawai mirel ani khangna nakhoi gi hakchang manungda changlaga nakhoi se sanabirene adu phawba khangdaba gadaha jingsidi matamar Joychan na kayone oja ai di krai da changliba aina thawai changlaga bu aina wakhal tariba si takhidro ngarang charakpa injang ngasai charakpa injang loina mo ningsingi adudi laadana ngasi thorba thodokse hawbati loi phau ningjangi adum na hairakpada amaiba aduna adudi phare narakta phamliba nupi du ubri yangu Joychan na uine ma budi adum na hairakpada mayamna hoi aikhodi udene do hairakpada Joychan ha kaino haisipo haiduna phamliba adudagi hawgatlaga chakhinaba torokpada mayam changduna phari matam maduda Rosil da amaiba aduna monsilduna narakta phamliba nupi du ubra haiduna hanglakpada Rosil na mane aina Chanchan hairido hairakpada Joychan na ha kadai Chanchan kadai adum na hairakpada Rosil na sida phamliba sidi hairakpada Joychan nangsu aiga chamanai hairaki matamada Rosil na Chanchan gi masada makutta pairubadadi makut aduda Chanchan na kaigi pairibano haiduna hangi Rosil na nangsi mayamna udribasi karigino haiduna hanglubada Chanchan tumina leikri amaiba aduna wansillaktuna ibema Chanchan aduga somgi nupi ibema nakoi ani tawriba sibu karino kaisu khanggedraba pakhang macha asida nakoi ani changduna pakhang macha ani asida langnariba sibo Rosil budi leisabi langnabadina khara mafare Joychan ibungo nangdi mauda khara chopar kaino Chanchan gi mama na nangsi pami nei bungo Joychan na era kai kandabda hanu hanthi gi thabak asam na haraga hol ki torokpada mayam changduna mu phai Joychan chen ge haibasu yadre kaino tawriba sibo adum na hairakpada amaiba aduna hai thawai mirel amana nakoi gi nakta asum laiba haibase
नखोई ngauna phaina kedoribani नखोई gi namitabudi ujaduna wari pangcha sagadoriba achapot ka che pi gedoriboni नखोई yum palibani ka kaina torkhidoriboni mayanmadi uraroi madagi नखोई se mihun choiba sumasum helektana ngautrang phaidang naba horkadoribani maram aduna नखोई laina henjandringai नखोई नखोई uriba singado manghandaba yadi asumna haram laga amaiba aduna ontorak laga leramliba singaduta lai khurmanaba pochai kaya ama haikhre rosil amadi joychangi manakta kunduna leiriba thawai meyal singado magi mahan phamda halan khragi haiduna amaiba aduna lewak kaya sonduna lai tayanda bagida makta sem sarai tanja asida joychangi mukhoi gi yumgi ahlaman kharasu laklabani toromliba asida mukhoi inga ngaklibani asigi matung amaiba aduna hairakpa pulam chelam khudimak sinba langba loinamak loirabada amaiba aduna rosil amadi joychan da hairai ai nakoi ngautrang phaidrang chatringai lai khurumba sidana sana yajaragadabani yare hayu rosilna aidi yaba ngamloi ai chanjan se thamoi senga nungsi ai mabu udabada miku ama phabu leiba ngamoi matam maduda amaiba aduna oh siyama ngaksam jauba hore ai bungo nangdi hanubi silogi hari bro joychan na kagi wanoda ai dine pamdubna loiri adumna hairo bada joychan do kana gumba amana phubagum phuki joychan ayo ai sire haiduna tharo oli joychan na tawri bado kana gumba amana phuri bani haibadi khangi adubu mayamadi udre amaiba aduna di uri bani amaiba aduna hoi aduma tawba hauna bro se ai wa haigese haujikti nakhoisu makhoi ani da changni base tokthoklo nakoi gi aina apamba karino haibdu piragi adumna rosil amadi joychanda onsindun hairaklaba matung joychana ai kari mata pamjadi tupi se pukhro hairakpada amaiba aduna he bhut nongduna te aina hari se hairakpada joychana kari aibu bhut haiba asumna hairaga amuk khangsau saugolaklei mayam do tumin leirambadagi kiba horakli joychan do ngasai matumta amung noi aduga amuksu pangsau do sauri kanaga khanari bano kari maram ki sauri bano haibado kari su khangak tabagum joychan do kainoi toisibo haraga amuka sumamai non thaki asama torokpa sida rosilna nakal amada murum wari pangsa da sari makoi ani do magi maming phabo kawba haujilakli thabaga se lusilakpa sida rosil amadi joychan gi mapabung oriba singaduna oja laise khathun amta khoiram tho makoi ani se khajik tagi asum henjalakle maming phabo kawr kenong tawsilakle aduga ai khoi ga se masak khangdaba dongna makoi gi sangsar amada asum chatkibagum tarukle adumna hairakpata amaiba aduna ai sumadu khanglibani yamathun losingdaba yararoi makoi gi masana hoi yare isana yare haijibu phawbadi yaroi dori aduna rosil hayune isana yare hayune adumna hairakpata rosilna hoi isana yare haidurakle ofamaru tabata amaiba harabuna loire joychan da su hangi joychan su aiding ngasai isana yajare hairakli ofamasi tabata amaiba aduna ho adumna ngasai na hairabadi pharoidra hairaduna yangkokta athenpot mayam ama hablaga amaiba do parap yumgi thongal wangmada chakri masigi matung amaiba aduna aja puja kaya ama tawduna laison tinson pangthokle asumna laitau tinthou tawduna laison tinson kaya ga loina lai do sengtok lamlaba matung da amaiba do changakli matam aduta rosil di pangkap ta kaplaga lerambe joychan na rosil da karigino nona kapli bodobo haiduna hangi matam aduta rosil na khangdi taw chanjan do ai mita ukhidre adum harpada mayamna madu pharabani madu yam pharabani haiduna mayamna rosil danga ngakli amaiba do changakli madugi matung makoi tinseng lai singgadoribani haiduna isingna loina makhitokli asomna tawrabada rosil amadi joychan gi mamita uramba singado amata ukhidre adoga makoi gi wakalda karino chori pari uramba nathok tuna chengkhragi lamhang tumhang da leibana hena phai ka kaidana khalamba singado loina mangkhri adoga makoi gi maming kauri tawruba makoi gi hokro wari sing kawge tawruba mama mapa sing maming ngasai haiba ngam khidabado loina amu ningsing lakhi masigi matung susil amadi joychan do yum masla lehura sinu
ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯃꯝ ꯀꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯔꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯍꯧꯕꯁꯤꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯁꯦꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏ ꯌꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯅ ꯏꯗꯤꯛ ꯆꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯣ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯁꯜꯂꯒ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯕ ꯄꯪꯆꯩꯗ ꯆꯩꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯐꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯅꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯠꯅꯅꯕ ꯂꯥꯏꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯨꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯐꯔꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯗ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯃ ꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯌꯨꯡꯂꯒ ꯂꯪ ꯀꯤꯁꯜꯂꯒ ꯌꯥꯟꯁꯜꯂꯒ ꯊꯅꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯕ ꯁꯤꯔꯁꯅꯨ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯇꯨꯝꯃꯤꯉꯩꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯌꯥꯟꯊꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯃꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯝꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯧꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯆꯪꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯣꯁꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯗ ꯖꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯤꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯨꯁꯤꯜꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯗꯪ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗꯤ ꯐꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯁꯤꯜꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯖꯣꯏꯆꯥꯟꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯟꯆꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯔꯣꯁꯤꯜꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯎꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯗꯤ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯟꯆꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯕꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯡꯊꯤ ꯅꯣꯡꯃꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ
ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯗꯤ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯎꯉꯝꯗꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯆꯟꯆꯜꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯂꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯇꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯨꯝꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯕꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯤꯕꯤꯛ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ